Sato shunko free, yo licha, mushai oke. Ok, nyob zoo. Hnub no kuv mus nrhiav tau ob qho koob hmoov tshiab tshiab los rau peb, rau peb kawm ua ke thiab sawv daws mus download coj los siv ua ke, vam tias yuav raug sawv daws siab thiab, tsis ntau los kuj tsawg lawm thiab. Qhov no yog qhov koob hmoov kuv khoob los ntawm kuv tus kheej, kuv xav tau los ntawm kuv tus kheej es kuv thiaj mus khoob pom. Yog tias leej twg ho mus khoob pom ntau tshaj qhov no los kuj hais qhia kuv hauv comment no thiab, lawv kuj share tus link rau kuv tau mus download los siv thiab. Hnub no yog kuv hais txog vib thi uas mus download cov suab nkauj nyob rau tom Facebook thiab tom YouTube coj los siv. Cov suab nkauj no mas nws tsis muaj li khaj xis dab tsi, kuv mus nyeem tag lawm tsis muaj li khaj xis coj los txiav rau koj clip video na yom. Koj twb yeej mus upload tau siv tau phom pab nyoj na. Tab sis mas muaj ib qho uas kuv xav kom nej lav yog vib thi hais tias cov suab nkauj uas nej mus download nyob tom Facebook los txog nej coj txiav rau nej daim clip video tag na, nej txhob coj mus upload rau tom YouTube, vim tias YouTube tsis lees paub nej daim uas suab nkauj los yog daim lub suab uas nej mus upload ntawd los na yom, hais tias nws yog free no na yom. Vim rau qhov nej mus hab li khaj xis tom Facebook los xwb ces yog tias nej coj mus tso tom YouTube ces YouTube yuav muab nej pab mawm thiab no. Ho yog cov suab nkauj nej mus download tom YouTube los lawm nej txhob coj mus upload rau tom Facebook, vim nyias muaj nyias qhov free thiab nyias muaj nyias li khaj xis no. Yog li no uas leej twg download los txog lawm tau txiav lawm yog yuav muab khaws cia xwb tsis ua cas, yog tias muab coj mus upload ceev faj yuav tsum tau saib zoo zoo tso mam li upload na. Yog li no peb mus saib kuv vib thi thib ib download tom Facebook. Ok, vib thi nkag yog mus tau www.facebook.soundcollection no, nej pom kab thawj thawj ua lub moos, kab thawj thawj saum saum no, tawm rau qhov no. Ces tawm los rau nab no, tej tug mas kuj cia tawm mus rau nab toj pais xwb, nab no tawm los rau nab no lub no ces nej mus ntaus rau qhov uas Facebook Sound Collection na. Mus ntaus rau. Thaum tias no wifi tsis tau paub, wifi kom nyuaj, ntawm me ntsis tsav ntsis tso tsis tau zaj nkauj thiab. Qhov no. Cov no cov suab nkauj cov no. No muab swb los no yog xob phob siv hauv Android xwb na. Cov no cov suab nkauj free xwb na. Txawm yog hais tias zaj nej nyiam ib zaj twg nej cia li mus nyem rau lub lus xom download tom no xwb. Txawm yog hais tias zaj Easy Money kuv nyiam zaj no, kuv nyem rau lub lus xom download tom no ces nws download li os. Ib pliag no mam li download muaj tsis qeeb tsis. Muaj ntau yog no kawg na. Los nws tau tias Easy Money download tau na, ntawm qhov no na. Ces sim mus tso saib. Kuv siv lub app no los mus tso nkauj na. Tso tau lawm. Tam sim no vib thi uas download cov suab nkauj rau Facebook. Los yog vib thi download cov suab nkauj tom Facebook na. Yog tias leej twg mus download tsis tau los yog tsis tshwm los no los hais qhia kuv. Tab sis vib thi download cov suab nkauj tom Facebook no mas nws muaj ntsis nyuaj siv sij hawm me ntsis, pab mas li 10 vib los yog 15 los 20 vib ntawd. Thib no peb mus saib cov suab nkauj uas nyob rau tom YouTube es yus mus download tau. www.youtube.com/audio. Nej pom kab thawj thawj uas www.youtube.com/audiolibrary/music kab thawj thawj saum no nyem rau. Ces nws yuav tawm los rau nab no. Nyob ntawm nej nyiam saib nej nyiam zaj twg. Nws muaj ntau ntau zaj. Nyem kuv zaj Bro Time no, kuv hu nyem zaj Bro Time no lawm, kuv mus nyem lub luk xon download no. ກຳລັງເລີ່ມ download. Nws tseem tab tom download. Ok, download tau lawm. Download file ສຳເລັດແລ້ວ, open file. Ok, ib tug no yog lub tas kuv nyem. Qhov no khos nas xwb na. Download. Ok, no yog vib thi download cov suab nkoj nyob hauv YouTube, tsuas muaj li no xwb. Ok, ntawd yog ob vib thi download cov suab nkoj nyob tom Facebook thiab tom YouTube. Yog tias leej twg mus download tsis tau no los hais qhia rau kuv hauv comment no thiab kuv mam li mus qhia rau nej na. Thaum kawg no, no tsuas yog vib thi uas download cov suab nkoj xwb, tseem tshuav daim clip toj pais, yog tias leej twg xav tau no los tiv tam kuv thiab. Daim clip toj pais nyob tom ntej no yog hais txog vib thi download cov clip video free coj los txiav rau yus cov suab nkauj uas yus twb muaj suab nkauj lawm tab sis yus tsis muaj clip video zoo zoo nkauj. Tus yam kuv muaj zaj nkauj hais txog hiav txwv tab sis mas kuv tsis muaj cov clip video uas mus thaij hiav txwv. Kuv yuav mus download tom Google los tsam ntsis no muaj li qhov xim kuv coj tso rau hauv YouTube ces YouTube yuav muab kuv block vim rau qhov YouTube thiab Google no lawv siv tib tug Gmail xwb na. Ces lawv yuav sib muaj qhov sib xws nyoos, lawv muaj ລະບົບຈັບພາບ ສຽງ thiab video os. Yog no yuav tsum tau ceev faj. Yog tias leej twg xav tau kuv cov qhov Hmoob no thiab no los tiv tam kuv rov qab los kuv mam li los ua daim clip toj pais no coj los tso rau peb sawv daws saib. Ua tsaug ntau na, sib ntsib dua.